guys, welcome back to my channel. Jadi kali ini aku bersama Nurul, Santi, Soleha, dipanggil Santi. ya ini sahabat aku semua. Dan ini kami ya dipanggil Naya aja. ya. Nah sekarang kita mau bermain apa ya Santi? Nah Apa namanya? ini Doggy. Big Doggy. Ya ini dia. Oke guys, ini udah aku buka dan kocok kartunya. Ini ada kartunya. Ada kartunya ya. Cara permainannya, jadi kita milih kartunya gitu. Enggak, kita jadi bagian kartunya. Enggak sih, kita milih kartunya kan. Kita ngambil kartunya. Nah, ini kita taruh sini ya, udah dikocok. Nah, oke. Kamu duduk. Oke guys, kita langsung mulai. Iya, tapi kita sebelum itu nyalainnya di sini ya guys. Ayo kita home pimpa dulu deh, siapa duluan? Home pimpa ayam gambreng. Naya duluan. Sweet. Oh, aku ketiga. Oke guys, ini kita nyalain ya. Memang agak sedikit tegak. Oh my god. Jadi ini suaranya kita nyalain. Oke, Naya duluan, ambil satu kartu. Naya agak geser ke sini. Jangan terlalu jauh. Enggak, tar dulu. Kamu kartunya aku tunjukin. Oke guys, dia dapat kartu ini merah. Ayo, sini semuanya kumpul. Oh my god, takut. Ini kau pegang kartunya. Takut guys. Karena aku udah pernah coba ini. Oh, aku maaf ya guys kalau aku sembunyi. Tunggu deh, kau ini miring sih. Tunggu. Dah, ya. Oke guys, Santi maaf yang nggak kelihatan soalnya kan kita miring. Ini aku dikunci dari gini deh. Tunggu lah. Tuh dia dapat. Aku nyolok terus. Oke guys, dia berhasil dapat satu. Oke Santi nih. Nggak ada berarti lewat Santi. Santi lewat. Aku mau lihat. Oh, ambil lagi. Oh ya, ambil lagi. Satu. Yellow. Oh my god, aku takut. Yeay, dapat. Dia dapat guys nih. Oke, sekarang giliran aku. Dari satu sama di samping. Oh iya. Taruh di sana. Geser kalian semua. Oh, aku dapat warna biru. White and blue. Mama dapat. Oke, dari Naya lagi. Tunjukin kartunya. Blue. Dua biru. Maaf ya guys kalau nggak kelihatan soalnya aku dekat-dekat. Tunggu jangan dulu. Bentar guys. Oke guys, ini Naya ngambil dua biru. Ayo dong Nay. Wow, Rencananya udah mau marah, udah Naya bangun. Oke Naya satu lagi ya guys. Satu lagi. Aku takut. Wah. Oh, dia kalah. Dia yang mau ngambil mana? Ya nih satu. Oh iya, yeay. Dah Naya udah dapat dua. Two white. Oh my god. Ah enggak, one white. Iya. Oh ya, one white. Maaf ya guys, dia salah ngomong. Kamu duduk. Kamu bisa nggak kelihatan. Oh, tunggu, aku belum siap. Ya, satu. Yeay. Tunjukin. One Dia white. dapat. Oke, sekarang aku. Oke, ini aku. Aku dapat satu merah. Oh ya, tadi mana ya? Oh ini. Oke, dapat satu merah. Alhamdulillah dosaku. Maaf ya guys. Ini. Aku dapat. Oke, sekarang Naya. Tunggu deh, ini dirapihin dulu. Wah, satu white. Hah? Satu white. Sekarang kamu sini. Ini muka kamu gak kelihatan loh. Wah, aku takut. Kuning kalah. Naya kalah. Dia malah ngeluarin dua kuning. Jadi sekarang aku. Berarti Naya lewatin ya guys. Kalah. Oh my god. Sri. Sri. Kuning. Oh, oke, ini baru satu dapat.
Santi duduk, Naya duduk. Oke, semuanya duduk. Sekarang aku ya. Aku belum. Semuanya duduk. Oke, aku mau ngambil kartu ini. 3, why? Oh my god. Takut saya, Mami. Tap. Nah, nih sini. Oke, ini siap-siap dari kalian yang kena. Weh. Wah, takut. Ih, kalian jangan menjauh, nggak kelihatan di kamera, Naya. Oke, Santi duduk di atas dan aku di bawah sendirian. Oke, aku kalah guys, dan aku kalah. Sekarang Naya. Berarti kamu lewatin ya. Kartu ini aku gak dapet. Iya. Ini Naya, beri Naya lagi. Oh my god, takut saya Mbak. Oh my god, dia baru dapat 1. Nah, ini paling susah loh. Nih ya guys, aku tunjukin. Jangan teriak. Takut aku. Munduran. Biar kelihatan mukanya. Oke, Naya kalah ya guys. Dia baru 1. Sekarang Santi, dia baru 1. 2, 3. Oh my god, 3. Nih. Oke, Santi dapat 3. Tunggu. Jangan lu. Ini salah. Nah, oke. Aku kan ambil 2, jadi kayaknya nanti dapet. Nah, ini dia 1 itu. Oke, kamu ngambil 2 lagi merah. Maaf ya guys, muka aku nggak kelihatan. Wow. Oke guys, kita ngadepin ke kalian. Oke, satu lagi. Tenang. Aku takut. Maaf ya berisik, ada cor soal di jalan. Iya, maaf banget. Santi kalah baru 2. Sekarang aku lah, kan aku belum. Oke guys, sekali lagi. Maaf ya guys kalau misalnya berisik karena lagi kayak cor gitu. Saya duduk dong, jangan gitu terus. Nah, aku dapat 1 kuning. Oh, ini aku dapat 1 dong. Dan Naya. Oke, maaf guys. 1 biru. Naya dapat 1 biru. Dan maaf banget kalau berisik. Mama. Maaf ya guys. Naya kalah. Enggak, tapi dia berhasil sih. Dapat 1 itu nggak apa-apa lah. Karena aku ini baru 2, jadi aku ambil 1 merah. Mana? Ketikan. Oke, kamu ngambil 1 merah doang. Oke, itu. Susah guys, susah. Aku takut loh, San. Oh, dia dapat 1. Oke, sekarang aku ya. Aku ya. Aku putih, berarti enggak. Aku ambil lagi. Aku dapat 1 putih mana? Gampang banget, guys. Biar aku sekarang. Mama. Aku dapat. Aku ya. Oke, Naya. Aku 1 putih. Tunjukin ke sini. 1. Oke, Naya geser dong, dia menjauh dulu. Kalian duduk semuanya. Oke. Sama yang tadi ya. Yang tadi maaf banget. Ini aku lanjutin yang tadi kuning. Jadi yang kuning Naya lanjutin ya, guys. 1 kali. Oke, gagal. Oh, tapi aku mau ngelanjutin ini 3 lagi, guys. Mau lanjut 3. Naya kalah ya, berarti dia baru dapat 1. Oke guys, ini aku sekali lagi ya. Aku mau nyoba yang kuning. Putih maksudnya. Mana capitannya? Naya kesini semuanya. Munduran.
thanks for watching. Jangan lupa like and subscribe, dan juga jangan lupa share ke teman-teman kalian. Nah guys, jadi aku udah selesai sama teman-teman aku main ini. Dan ini caranya dan kartunya. Hati-hati ya guys, ngagetin. Ya pokoknya dia ngagetin ya guys. Aku coba lagi. Nih, aku mau coba nih ya. Itulah guys. Ya maaf. Ngagetin. Oke guys, kita udah matiin ya. Nah, oke guys, jangan lupa like and subscribe Goodbye, juga. guys. Sini semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah. Oh ya guys, kalau mereka punya channel YouTube juga jangan lupa like and subscribe ya. Oh iya, nanti juga ada channel YouTube Kreasi Muslim. Jangan lupa like ya. Tunggu saja nanti videonya di YouTube. Bye. Dan juga jangan lupa